chun peng hna lai ti si cang. Cucu Pathian thinhunnak an cungah tlung cu si. Nan fiang maw? Israel mi a tui cungah an fale an fanu le Jentail mi ramdang mi an pek ruangah kan Pathian nih cu cu chung cun a mi a thlah hna le a ṭhen hna. Cu ramdang mi pek ruangah khan Pathian thiannak kha an hnawmter a ti. Nan thei maw? Cucaah Pathian cu a thiang. Pathian a thiangnak hnawmter hi kuak zu hi si lo. Nan thei maw? Kuya khai hi si lo. Ramdang mi na fanu na pek ruangah ramdang mi na fapa ca na ṭhit ruangah Pathian thiannak kha nan umter. Tiin Biakam Hlun ah kan hmuhmi si. Cucaah Israel mi hi kanmah kan i zohchun dingah Pathian bia nih a chimmi a si. Zum lotu ka fanu ka pek i zum lotu ka fapa caah ka ṭhi hi Pathian thiannak a hnawmtertu maw ka va si? Cucu a poi hnihnak. A poi khatnak cu Pathian thinhunnak kan cungah kan phanter. Nan thei maw? A pahnihnak Pathian thiannak a hnawmtertu kan si. A pathumnak kan fale cu siasal ah kan tluter. Nan thei ma? Kan fale cu vawlei ah kan lutter tinak si. Vawlei ah kan pilter. Cu puan thum cu Israel mi kong ah ramdang mi an ṭhi ruangah ramdang mi an vat ruangah an cungah cu puan thum a tlungmi kha atu Baibal nih chimmi cu si. Nan thei maw? Malakhi zong, Nehemiah zong, Joshua nih chimmi zong cu biakam hlun i ramdang mi an vat i an thi ruangah Pathian cungah hi thil pathum hi an tuah. Nan thei maw? Solomon hi siangpahrang vialte lakah a fim bik, a ngei bik zong a si. Solomon hmanh nih kan Pathian zulnak kongah rumnak zong a rum cemi a pek ko, fimnak zong a fim cemi a pek ko. Sihmanhsehlaw kan Pathian zulnak kongah a tlolnak kha thil dang a si lo. Ramdang mi a neih ruangah a si. Nan thei ma? A fim cem, a rum cem siangpahrang Solomon kha amah hmanh nih ramdang mi a ṭhi ruangah Pathian zulnak kongah a tlolh. Cucaah hi a tui cung tingkhan sa hi zo i na fapa na fanu le kha Jentail mi sinah pe hlah. Nangmah na mit hmuh ah a cawh le cil i sialsa ah an tlu kha na hmu te. Vawlei ah an tlu kha na mit hmuh lio ah hin na hmuh te ko lai. Ti kha a kan chim mi si. Nan thei maw? Cucaah Bawipa thawngin atu hi kan nupi le kan vale cu zumtu an si lo si lo i Khrihfabu Bawipa thawngin kan si dih. Bawipa cu thangṭhat si ko seh. Sinain na fanu na fapa na fanu na fapa kong ah hin na tlolh sual na thei maw? Ka thinhunnak cu chan thum tiang ka dawi rih lai ti nan thei maw? Thluachuahtu cu chan tampi ka dawi lai ti ka pek lai ti ka zulh lengmang ve lai ti. Cucaah nangmah chan ah na fa chan ah na tule chan ah chan thum tiang ka thinhunnak cu ni a dui rih hna lai. Pawi taktak. Cucaah nihin Pathian bia nih a kan chimhmi cu ahodah kan ṭhit lai, ahodah kan vat lai? Kan fanu hi ahodah kan pek lai? Kan fapa ca ahodah kan ṭhit lai? Zum lotu lak si loin zumtu lakah a si ti kha Pathian bia nih fiang te kan chim. Jesuh cu Bawipa a si. Le cucu atu Bible nih a lakmi cu si. Judah peng Israel peng kan phan lo. Nan thei maw? Sihmanhsehlaw Lesi a chemi ah hin atu hi Israel peng dirhmun denomination hi um lo selaw cu hi bia hin a za tok ko. Si ko lo maw? Sinain a za tok lo unau pa unau na fapa na fanu ca. Bawipa nih a vel thawngin kan pasal le kan kan nupi le kanmah zumhnak ah a van hruai kha cu thudang cucu amah khan kho si lo. Hi Pathian bia nih a chim deuhmi kan zoh ahcun annih tu kha an va zul lawlaw lai a ti. Cucu a poi deuh a ti. Nan thei maw? Na fanu kha denomination zumtu na pek ah khan na fanu tu nih annih kha zul kha a fawi deuh. Nanmah sinah a vapa nih a rak zul ding kha cu a thil har deuh bak mi si. Le Khrihfabu ah hin hmasa cawnpiaknak ah khan cawnpiaktu pa nih RCM i a kan tahchunh. RCM cu zeicah vawlei ah hin an tam bik Khrihfa lawng ka hin ti si ahcun RCM cu midang an thi lo. An fapa le an fanu an umter. Cuti cu an umter lengmang tikah cu kum khat ah an kar khawh ning hi khuaruahhar a si. Atu kannih cu hi kum hra hlei kan si le kan fale cu Khrihfabu a si tuk. Kan fanu le hi Khrihfabu a si tuk. Denomination ah pei kan pek dih. RCM bantuk hi kan ti khawh ahcun a ṭha Kan ti kho lo hi. Zumhnak kong ah hin thirfung i tlaih khawh si lo le hnek khawh zong si lo le order chuak khawh zong si lo le nan fanu caah nan fapa caah nan kan chim ahhin anmah lei kha recommend nan tuah lo. Nan nih teh zeitin nan duhnak? A va vat ding ah khan an va le leikap ah recommend an tuah. Le nan duhnak kha kan zul. Oh, a duh ko, an duh ko. A ṭha ko cu teh. Nan fapa caah a va thi ding nungak kha denomination si selaw nannih nih kha nungak le dirhmun le chungkhar a hruai khawh lai ti ka zumh. Hi nungak nu te hi a zia ṭhami si, thu mi si. Cucaah ti kha recommend an tuah. Nan tuah na cu e a nu le pa nih pen duh cu a ṭha. Kan ti lengmang ko. Nehemiah te, Joshua te bantuk cu tangpor thing tiang cu kan tuah lo. Samtuk hnuh tiang cu kan tuah lo. Nan thei ma? Nanmah duhnak kan tuah. Kai kai sin nanmah nih nu le pa nih hin nan lungput zeitin dah kal nan duhnak zeitin dah um ti hi dakaw nan biachimnak ah hin kan zoh kan ngai. Umter hna hlah kan ti bak ko hi. Nan thei maw? Order kan pek bal. Le Khrihfabu ah kan upa nih a chim tawn. Nan ni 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 cei le ni cei i hiti si seh tiin Sungphiat cheh nan nei cangmi tu kha kan sinah nan chim. Ṭawn neitu sinah nan chim. Cucu a si lo. Khati nan nei cang a si ahcun cuti cu neiter ko u. Khati nan va chim le kannih nih kan duhnak hi Ṭasei kan khenpiak ko, kan ṭhokhan piak ko tinak nan hrawkhrol khawh ning khawh le kan kan thei lo si lo kan thei ziar ko. Aw unau pa unau hiti hin maw si kan ti. Ba ve phi phi ṭasei kan i lak le kan sum ve ko. Cu ahcun ani nih an hna hlah ve tiah kan tla ko. Bawipa hmai ah zeidah kan lawh te lai? A si lo. Kan ti kho lo. Cu ruangah cun pei kum fatin te ti ṭan cu kan tuah. Cuti a ṭhokhantu men i kan sawm ti lonak dingah nan thei maw? Tinṭan cu kum fatin te kan tuahmi si. Atu cu Khrihfa upa le ka chim cang hna lai na ti ahcun na duhnak na thlah phawt a hau. Cu lo cun kan Bawipa duhnak kan thei kho lai. Nangmah na duhnak um cia i na chim ah khan cun zeitik hmanh ah Bawipa duhnak cu kan hmuh khawh ṭung lai lo le nan thei maw? Tasei dung zai hau ko. Cucaah atu kha biakam thar ah nuhmei kong a chim le a nuhmei lawng a si lo zumtu vialte ca pawl a si. Zumtu vialte ca a ngai ngai ti. Zumlotu nei hlah seh zumtu lakah vat ko seh ti nuhmei kong a chimmi kha nan thei maw? A nuhmei cang a vapa nih a thih tak le cu ah va dang a ngei khawh. A hmaan. A duhmi a ngei khawh. Sinain ri a um. Zum zumtu lakah a si lai a ti kha Biakam Thar ah. Si ko lo maw? Zumtu lakah a si lai ti kha ri a pek. Ṭhitumnak hi a thiang. Kan Pathian nih a ṭha ti, a upat, a zah, a maan a si nai. Va nei ding kong ah, va ṭhit va vat ding kong ah hin ri a pek. Nan thei maw? Cu ri a pekmi cu zumtu lakah a si lai ti a si. Zumlotu nan thi kho lo. Ti kha ri a kan pekmi cu si. Nan thei maw? Hi zumtu vialte kan dihlak caah a si. A tanglei zong a van chim cuahmah lai. Le hi kong ah hin unaupa unau atu ri cun kan i ralring a hau ko. Na fanu ca, na fapa ca. Chan thum tiang a thinhunnak nih a dun lai. Chan tampi a thluachuahnak nih a dun lai. Zei cu dah kan i thim lai? Cucaah aho paoh ṭhitumnak he pehtlai in a hmasa bik ah zumlotu ṭhit lo ding. Cu a pahnihnak ah ka chim chap duhmi cu zumlotu siasal biaknak he ai cawi aa cawhruaimi zumtu si ko nain kha bantuk kha a si khawh chung hrial ding tiin Khrihfabu ah hin pek kan si. Korin a ngan pasarih i zumlotu a chimmi khi zumlotu he ai um cangmi dawh chim cu. Nan thei maw? Kha kong kha chim. Zumtu si ko nain nupi zong a nei rih lomi, va zong a nei rih lomi kong a chim lo. A nei cangmi kong a chim a si. Ti kha ka chim lengmang ko. Le cucaah Solomon dirhmun Biakam Hlun i Israel mi Judah mi dirhmun atu ka chimmi kha Jentail mi va ṭhit va um hi zeitluk in dah kan caah a fawi. Sialsal ah an va tlunak hi thil dang si lo. Pathian thinhunnak an cungah tlung hi thil dang si lo. Pathian thiannak an hnawmter hi thil dang si lo. Ramdang mi an va ṭhit i an va vat. Kha atu point thum a chimmi kha Kan thei lai. Jesuh cu Bawipa a si. Tlawmpal mu tlawmpal kan i dit lai. Zumtu le zumlotu ṭhabo pakhat ah kan Laimi cu seihnam a ti. Seihnam cu pumpak te i hnam khawh a si. An kha chimmi si. Seihnam pakhat ah khan pahnih cu hrol khawh si. Ṭhabo timi cu ṭhabo a ti tikah hin pahnih si. Sihmanhsehlaw ṭhabo cu pakhat si. Le hihi Kawl nih ṭhabo ti si le Laiholh i a um maw vui ṭha pa ka ti tikah Laiholh i a um ko a ti. Laiholh i na thei maw nu le? Ṭhabo hi Laiholh i zeidah a si? Na thei men lai ti ka zumh lai. Unaupa Ni Cung. Hoi. Hoi lian pa. Hoi. Laiholh i ṭhabo hi van chim ko ne. A um bak lo ti. Sia cu bawi ṭha pa nan tluk lo ti dah. Phun deng pa na thei maw? Bawi biak pa teh. Laiholh i ṭhabo a theimi chim tuah. Laiholh i ṭhabo hi kannih cu taphu kan ti an ti. Nan thei maw? Cucu maw nan thei lo? Laiholh cu taphu si ee ti. Cucaah nan philh ti lai lo. Na thei maw? Seihnam va ti ti hlah, taphu nan ti lai. Taphu ti hi Hakha khua chungah khin an chimmi ka thei lengmang cu. Cu atu zong khi an hmang ko cu. Si lo maw? Cucu na thei bal lo maw? Hakha um ko tu. Puai hnem pa hi ka zumh ngai lai taphu zong a thei oi lo. Le khuachung lei khi an hmang ko. Taphu an ti. Cucaah khuachung pa bak nih an chim. Taphu si. Le taphu tu cu pakhat lawng nih bat kho si lo. Nan thei maw? Pahnih a si. Si ko lo mei? Mizo nih hngawngkawl an ti mi zong hi pahnih si lo, pakhat si. Lai nih seihnam kan ti mi zong hi pahnih bat si lo, pakhat a si. Nan thei maw? Falam nih zei nan ti? Ha? Kawm eh? Kawn. Oh, mi pakhat cio nih hika lu a fak sual lai ti liang ah an ba mi kha si te. Kan hmang kho lai. Le kha kha pakhat i tuak kho mi si. Si lo mei? Kha kha Kawn nan ti ma cu? Kawn kha pahnih Nawlnawl pa le pasum pa kha kawn pakhat ah khan Baibal nih hika zawn i Korin paruk i a chimmi hi taphu kha chimmi si. Nan thei maw? Taphu cu pahnih nih taphu pakhat ah khan lut a si. Nan thei maw? Cucu a chimmi. Le taphu hi keimah ka ruahnak ah ka van chim ta lai le taphu kha leh hnu ahcun taphu an ti rua ti ka ruah. A si le si lo cu ka thei ve lo le mu. A bia kal ning kha a lo pa caah khan ka hei ti. Le taphu an ti cu taphu kan ti lai. Lai. Si ko lo maw? Le zumtu le zumlotu kha taphu pakhat kha bat ti hlah u. Kawl nih a ngan paruk nih a ti. Nan thei maw? Hi hi Biakam Thar ah Paul nih a chimmi ah hin a lar ngaimi si. Bat ti hlah u. Taphu pakhat kha bat ti hlah u. Zumtu le zumlotu a ti. Nan thei maw? Cucu Baibal nih a chimmi cu si. Le hi ah hin zumtu le zumlotu chawlet ti, zumtu le zumlotu rianṭuan ti, cu nak hi a rih deuhmi cu ṭhitumnak hi a si. Nan thei maw? Ṭhitumnak hi a si. Chawlet ti cu zumtu le zumlotu chawlet ti cu tlawmpal a ol deuh, a foi deuh. Zumtu le zumlotu rianṭuan ti zong a foi deuh. Sinain zumtu le zumlotu i ṭhit um cu a ri tuk cang a si ko ti lo. Nan thei maw? Cucaah zumtu le zumlotu chungkhar pakhat i zungzal i cuti cu ṭhitumnak ṭhabo pakhat bat ti kha ṭhabo vialte lakah a rit bikmi a si. Nan thei maw? Thi tiang a si cu. Nan thei maw? Le cucaah Biakam Hlun ah a chim i Biakam Hlun ah khan cawtum le kharcer hi cabu pakhat ah hin lutter hlah. Cucu pimpin ṭhan ṭhan i Pathian nih nawl a pekmi. Cawtum a si ah cu cawtum a si ve lai. Kharcer rere si ve lai. Cawtum le kharcer cu ṭhapu pakhat ah khan lutter hlah u ti kha nawl a pek tin ṭhan lak in nawl a pek. Biakam hlun zong ah ti. Nan thei maw? Ramdang mi le Israel mi cuticun ṭhapu pakhat ah khan lutter hlah u. Pimpin ṭha Pathian nih a chim. Ha. Cucu Biakam Thar ah Paul nih pimpin ṭhan ṭhan i a chim. Cucu zeidah? Zumtu le zumlotu hi cawtum le khacer i a chim cang. Nan thei maw? Ṭhapu pakhat ah khan lutter hlah. Bat tinak ti kha Paul nih hin Korin cakuat ah hin lar taktak in Le cu ahcun ṭhabu hmanh ah hin chawlet ti te hna, a rianṭuan ti te hna hi cu tlawmpal a awl deuh, a foi deuh. Cu ahcun ṭhitumnak tu cu a ri taktakmi si ti kha a chim. A chim duhnak si. Nan thei maw? Atu hi ṭhitumnak kong kan chim. Si ko lo maw? Ṭhitumnak lengmang Pathian nih ṭhitumnak a zah ning a thiang a ti ning cucu chim a si le ṭhabu hmanh ah hin a rit cemmi cu thil dang a si lo. Zumtu le zumlotu i ṭhitum hi ṭhabu hmanh ah hin a rit bikmi a si ti kha chim. Nan theithiam maw? Cawtum le khacer cu an zia a dang. An ruah ning zong a dang, an hmuh ning zong a dang. Si ko lo maw? Cawtum cu a rang lo, khacer cu. Zeitik hmanh ah ṭhabu ai ruang lomi bat ti khawh a si lo. Le cucu a rit cemmi si cang. Cucaah ṭhitumnak he pehtlai in zumtu nih cu zumlotu cu a ṭhit ding a si a tinak si. Lung lung a ṭhit ding a si. Taphu a rit bik mi lakah a rit cemmi si. Hi hnu ah zumtu a van si te ko lai ti hi a si lo. Nan thei maw? Kha. Joshua nih chim cang. Joshua nih chim. Nan mit caah a si. Nan ca rak a si lai. Nan sin i cu ka ṭhawl bal lai. Nan nih dongh tiang i cuti cu nannih kha an chun an chun hna lai le nan dih tiang i chun ding ah khan nan sin cun ka ṭhawl bal lai. Nan thei maw? Siasal ah lung lung hlia hlia nan dih dongh tiang nan chun han tiang ka ṭhawl bal lai. A sia a zungzal in thaphu aa ngi lomi aa tlak lomi a ruang bat ti cu cu nak i thil a har ding si ko lo maw? A um ti lo. Pathian bia si. Cu hlei ah biakam hlun ah kan hmuh cang. Nan sinin ka ṭhawl ti lai lo ti cu. Nan caah thil ṭha an si lai ti lo, rap an si cang. Nan caah hling a si cang lai ti. Nan ral hlan tiang, nan dih dong hlan tiang cu an chim lengmang cang. Nan caah vuak fung dawh na si cang lai. A si ahcun nun chung cuti lengmang a simi cu thil har a si cang. Cucu atu hi nan thei cang. Cucaah pin pin ṭhan ṭhan in biakam hlun ah Pathian nih khan nawl a pek. Biakam thar ah Paul nih khan unau pa unau nu nan fanu le nan fapa le ca Ṭhabu pakhat ah ṭhitumnak ah ṭhitumnak ṭhabu ah lutter ding. Biakam hlun, biakam thar nih fak piin nawl a kan pek. Nan thei maw? Zum lotu nan fanu pek hlah. Nan fapa ca zum lotu thi hlah. Cucu a kan chim. Le cucaah ṭhabo vialte lakah a rit cemmi cu ṭhitumnak a si. Kannih nih ṭhitumnak hi a anih anih duh tham ah cun a ṭha ko cu. Kan ti men ko. Si ko lo maw? Cuti cu kan ti men ko. Ani duh tham ah cu hi nu ah cun Khrihfabu ah kan hruai kho ko lai. Kan ti men. Zumtu ah kan ser kho ko lai. Kan ti men ko. Cuti cun ruah ding si lo ee. Law law se a foi deuhmi cu na fapa zumtu le zumlotu midang fa chawlet ti kha a foi deuh rih. Tlawmpal cu awl deuh rih hei ti u si lo. Cu zong cu khuilepi u si lo. Nan thei maw? A foi deuh rih a rit ning kha ṭhitumnak aa tlak lomi ai ruang lomi ṭhabu van bat ti nak kong ah ṭhitumnak hi a rit cemmi si ti. Cucaah nu le pa simi nih hin kan fale ca hi ṭhitumnak ṭhabu hi a rit cemmi a si caah chawlet ṭi rianṭuan ṭi nakin a rit deuhmi a rit cemmi si caah ṭhitumnak kong ah kan fapa kan fanu caah hin Baibal nih pimpim ṭhanṭhan i a khapmi hi ti lo ding a timi hi kannih nih cu kan biapiter ding a si ka. Pathian bia nih a chim duhnak a si. Nan thei maw? A tanglei ah mui le ceu ti te hna um lai. Jesuh le khuachia ti a um lai. Khate hna kha cu a van hrifiah thluahmah lai. Sihmanhsehlaw atu ka chimmi cu a dihlak fonh i mu hihi a phi chuak. Unau pa unau nu lawlaw seh na fanu le midang fanu i zum lo tu i chuan le ti tlawmte cu a ol deuh rih. Thla cang ti khawh si tabo ah mu sihmanhsehlaw i ṭhit um mah kong ti cu a si ko. Si lo mei? Nangmah zumtu nih mah ko ti bia cu zeitik hmanh ah na chim ko ding. Zum lo tu tu nih khan a zei khom a si kan i ṭhen ko lai a ti ahcun ṭhen khawh a si. Anih lei nih an tlaihchan peng ko ṭhen a duh lo ahcun mah khawh si. Ṭhen khawh si lo. A zungzal a si cang. Cucaah i ṭhitumnak he pehtlai in zumtu kannih ca cu ee unaupa unaunu kannih ca cu unaupa unaunu va ngei kha va ṭhit va vat kha a ṭha cemmi si. Nan caah ṭhabu cu a zang te cang. Nan thei maw? Ṭhabu lakah a rit cemmi cu ṭhitumnak. Zumtu le zumlotu ṭhabu hmunkhat ah bat-ṭi hi a si. Ṭhitumnak ti kha atu cu Korin a ngan paruk kuakhatnak nih a chim duhmi si ti kha thei lai. Jesuh cu Bawipa a si. Hi hnu ah Pa Bung nih a lut te lai. Unaupa cu a chimmi si. Nawlngeihnak he pehtlai tu zan ah tlawmpal ka van chim ve lai. Pilate siangpahrang hmaiah kan Bawipa a dir lioah kan Bawipa biachimmi cunglei nawlpeknak um loin nang nih ka cungah zeihmanh na tuah kho lai lo. Jesuh cu Bawipa a si. Cunglei nawlpeknak um lo i nangmah nih ka cungah hin zeihmanh na tuah kho lai lo. Pilate nih keimah kut ah na nunnak le na thihnak cu a um ti a chim lio ah kan Bawipa nih cunglei nawlpeknak um loin ka cungah hin zeihmanh na tuah kho lai lo a ti. Jesuh cu Bawipa a si. Nawlneinak pekmi zong a si, nawlneitu zong a si. Cucaah nawlneinak a hliah. Nawlneinak a hliahmi zumtu kan ca cun kan Bawipa nih Pilate hmai ah a chimmi bia hi kannih kan chim ve ding cu a si. Jesuh cu Bawipa a si. Biatak he aa pehtlaimi paohpaoh cu ka chimmi hi an ngai lai ee ti. Jesuh cu Bawipa a si. Ka chimmi an ngai lai, ka chimmi an zul lai, ka chim ning an chim ve lai. Ka tuah ning an tuah ve lai. Ka zul ning an zul ve lai. Biatak he aa pehtlaimi hna caah cun Bawipa nih a ti. Jesuh cu Bawipa a si. Pilate siangpahrang nawl neitu ram uktu a si. Kan Bawipa Jesuh an tlaih i zan khuadei an vuak an tuk. A thaizing ah Pilate sinah an ra. Judah upa le tlangbawi pawl Na nunnak le na thihnak keimah kut ah um. Ka chimmi hi zeicah na holh lo? Kan halmi hi zeicah na holh lo? Keimah kut ah na um hi na thei lo maw? A ti ah khan kan Bawipa nih cunglei i nawl peknak um lo i ka cungah nang nih zeihmanh na tuah kho lo. Kan Bawipa a chimmi ah hin kei cu cunglei nawl pekmi ka si. Nangmah nih hin ka cungah zeihmanh nawl na ka ngei kho lo. Ka hiate zong nawl na nei lo. Ka samfang khat zong nawl na nei lo. Keimah cu cunglei i nawl neimi pa ka si. Ti kha Pilate sinah fiang tein a chim. Tuzan ah unau pa unau zumtu kan ca cun kan Bawipa chimmi hi kan dirhmun a si. Na samfang fangkhat zong kha Pathian nawl loin a tla kho lo. Aho cu maw na va ṭih lai? Cunglei nangmah nawl an neitu hell ram ah mithi khua an hrem khotu pa tu hi na ṭih ding si tiah Pathian bia nih a kan chimh. Jesuh cu Bawipa a si. Taksa pum lawng a thah khawhmi hna hi cu pakhat hmanh na ṭih ding um lo kan Bawipa nih a kan ti. Tuzan caan ah unaupa zeicah hi tluk in na ṭih hnga? Zeicah hi tluk hi aho aho nawl neihnak tangah ka um tiin a mi kip maw ralven in um hnga? Zumtu nawl a na kan neitu hi vantang vawlei ah hohmanh an um lo. Cunglei i nawl neimi kan si. Jesuh cu Bawipa si. Nawl nei ciauciau ah cunglei nawl neimi si hi a sung tuk lo maw? Siangpahrang hmanh ah a sang deuhmi, a min a thang deuhmi, a fim deuhmi, ram tampi uk khawh deuhmi, a ṭhawng deuhmi pa i nawl nei kha aho paoh nih kan i duh deuh cu si. Cu lio ah zumtu cu cu hna menmen i nawl ngeihmi kan si lo.